Manchmal verandern die, kleinsten Wesen die, großt Welt. Estabbon, der Weishund, war kein gewöhnlicher Hund. War mehr als ein Tier. War ein Symbol für Liebe, Hoffnung und die Vergebung. Mitten im Herzen des Vatikans. Jahrlang letter im Schatten grosser, mat die wichtiger Menschen. Doch sein Geschichte word nie vergessen. Hut ist der Tag gekommen, in dem uns von Estabbon verabschieden müssen. Der Hund, der so viel Herzen berührt die Welt verandert, liegt jetzt friedlich in den Armen seines treuen Begleiters Matteo. Die Jar haben ihr Spuren hinterlassen, doch sein Ziel bleibt unvergessen. Die Glocken des Vatikans klingen leise, als word die Stadt selbst den Abschied feiern. Menschen aus aller Welt halten den Atem und die denken Zurich und die Momenti voller Hoffnung, die Estabbon schenkt. Vom kalten Orden Leo XIV. Bis zu den sanften Handen Matteos. Sein Ries war ein Botschaft, die bis heute nachklingt. Dieser let's Blick zum Himmel ist nicht nur ein Ende, sondern auch ein Neubeginn. Bleibt bei uns, waren wir die letzt, berend Geschichte des Hunds de Friedens Urselen. Lag still. Sein Attempts huge waren flach. Doch inmitten des sterilen Raums voller Gebiet, goldener Kreuz die Leser, Schritt war Estabbende. Der alte Weiss Merrimano, der Seit Zengeren der Seat von Papst Franziskus gewatcht hat. Franziskus kann kaum noch sprechen. Sein Lippen zitterten, die Wort kamen langsam, brüchig. Doch sein Augen suchten nur einen, Estabbon. Komm, mein Freund hocht der Hund legt sich in sein Bett. Kein Lot, kein Winseln, nur tief, ruhig Augen, die mehr verstanden als jeder Kardinal im Raum. Estabbon war kein gewöhnlicher Hund. War der Schatten des Papsts. Sein Trost in langen Nachten. Sein Zuhörer in Momenten, in denen selbst der Himmel schwieg. Ein Arzt das Bett. Heiliger Vater, soll ich jemanden holen? Fragt Franziskus schüttelt like den Kopf. Dan hab zittern die Hand die berührt Estabbons Ohr. Hör zu, du musst weitergehen, wenn ich gehe. Flüstert so leise, dass nur Estabbon es hören kann. Die Kardinali, standen im Halbkreis, flüsterten Gebiet. Doch Estabbon bewegt sich nicht. Sein Blick klärt im Gesicht seines Menschen. Spürt, dass dies nicht nur ein Abschied war. Es war ein Bit. Franziskus atmet schwer. Sein Hand rührt jetzt auf Estabbons Rücken. Du, mein guter Junge, du hast mehr Liebe getrgen, als viel von uns hier. Tränen liefen über die Wange eines jungen Geistlichen im Rande Roms. Hat den Papst on Estabbon gesehen. Immer war der Hunde gewesen, bei Audienzen, bei Krankenbesuchen, selbst im stillen Morgenbett. Ich glaub, Gott hat dir einen besonderen Platz gegeben, murmelt Franziskus. Dann war still. Der Atem blieb aus, die Augen schlossen sich. Unless der Hotch von Leben, which aus dem Raum. Estabbon hab like den Kopf, blickt zum Fenster, als ob etwas gehört hat, das niemand sonst hört. Dan leg sich still hin, die Schnasen die Becken gedruckt. Kein Klosch, nur true. Ist gegangen, sagt der Arsleis. Ein Kardinal trat vor, legt ein Touch über das Gesicht des Papsts. Doch alle Augen wanderten zu Estabbon. Der Hund war nicht nur ein Begleiter gewesen. War Zuge eines Lebens, das gut geführt wird. Ein Leben, das jetzt zu die war. In der Nacht ließ man Estabbon bei Franziskus wachen. Kein Mensch wagt in Weg zu schicken. Der Vatikan schweigt. Doch in den Straßen Roms versammelten sich Menschen kursen. Viele hielten Bilder hoch. Von Franziskus dem weißen Hund in seiner Seat. Sie waren wie eins, sagt eine alte Frau. Wenn der Papst sprach, schaut der Hund zu ihm auf, als word erbeten. Estabbon blieb wach. Jede Stund, rührt sich nicht. Nicht einmal, als man die Glocken läutet. War tiet. Vielleicht auf ein letztes Zeichen. Vielleicht darauf,
das Franziskus Sag was nun kommt. Am Morgen kam ein hoher Kardinal, lex sich like die Hand auf Estabbans Rücken. Es ist vorbei, mein Freund. Ist beim Herrn. Estabbin hab nur like den Kopf. Dan stander auf. Langsam jud. Same Blick war anders. Als ob etwas verloren hat. Was nie wieder finden word. Was machen wir mit dem Hund, fragt ein ander Kardinal. Der erste schwieg. Dan sagt nur, war seinhers. Wir lassen in Ruhe. Die nächsten Tage waren voller Zeremonien. Schwarz, Gold, Weihrauch. Und Mitendrin, Estabbin. Saß still in der Seat des Sarges, bewegt sich kein bisschen. Als tazen verbiesigen. Willi weint hin. Als den Hund sehen. Ein Junge hielt sein Mutter im Armel. Mama, darf der Hund jetzt auch in den Himmel? Die Mutter nickt, tranen in den Augen. Ich denke, war längste. Als der Sarg in die Krypte getrigen word. Wolt Estabbin folgen. Doch man hielt in Zurich. Tut mir leid. Mein Güter. Hier darfst du nicht weiter, sagt ein Wachterleis. Estabbin starrut die Treppe hinunter. Dan wanner sichum. Langsam trottet davon. Nicht zielos, sunder mit einem Blick der sagt. Ich weiß, was ich zu tun have. Am Abin lag, im Schatten de Petersdoms. Hat nix gefressen, nix getrunken, nur gewordet. Als wurde Knockout was offen. Ein letzt aufgabe. Im Vatikan begann ein neue Gespräch. Ein neuer Papst muss gewählt werden. Doch keiner sprach über Estabbin. Keiner fragt, wann ging. Vielleicht dachten sie, seiner ein Hund. Aber sie irrten sich. Denn dieser Hund trug das Vermächtnis eines Heiligen in sich. Und das Kapital, das Common Soul, hat gerade erst begonnen. Die Stand hoch, als weißer Rauch über dem Vatikanaufstieg. Der Platz war voll. Jubel, Glocken, Fahnen. Ein neuer Papst war gewählt. Leo XIV. Trat auf den Balkon, in goldener Robe, mit stringem Gesicht. Doch hinter den Mauern war, jemand anderes ganz still, Estabbin. Der alte Hund lag auf den Stufen der Kapelle. War tiet. Nicht auf Applaus, nicht auf Macht. War tiet auf die Stimme, die in immer gerufen hat, die Stimme, die nie wiederkam. Als Leo XIV. Durch die ganz Schritt mustert alles scharf. Priester, gemalt, Statuen. Und Dan, Estabbin. Was tut dieser Hund hier? Frag Leo und blieb stehen. Ein junger Kardinal senkt den Blick. War der Begleiter von Papst Franziskus. Hat nicht von seiner Seat gewichen. Leo verschränkt die Arm. Ich bin nicht Franziskus. Tier gehoren nicht in den Palast Gottes. Estabbin hab den Kopf. Sein Augen blickten direkt in die von Leo. Es war kein Kampf. Nur ein Stills. Ich verstehe dich nicht. Leo dreht sich ist ein Schatten der Vergangenheit. Infernin, die wird vielen hart. Kein Mensch wird sich. Die still war schwer. Estabbin blieb liegen. Als hat die wird nicht gehört. Doch hat sie gespert. Später im Büro de Papst sprach Leo mit einem alten Kardinal. Ich will einen Clarenschnitt. Kein alten Bilder. Kein alten Hund. Heiliger Vater, tut nix. Frisst kaum. Liegt nur da, sagt der Kardinal vorsichtig. Leo schüttelt den Kopf. Ein Hund im Vatikan ist ein Zeichen von Schwäche. Estabbin verstand kein Wort. Aber spürt die Blick. Die Türen, die sich leise vor ihm schlossen. Die Hand, die nicht mehr streichelten. Früher hatten die Besucheren begrüßt. Kinder hatten ihn gestrichelt. Jetzt word gemieden. Selbst die Gärtner schauten weg. Der Ort, der sein Zuhaus war, fühlt sich fremden. Eins Morgens wollt Estabbin zur Krypta. Lief die Stufen hinab, wie es immer getan hat. Doch ein Wachter stellt sich ihm in den Weg. Stop, du darfst nicht mehr runter. Estabbin blieb stehen. Wedelt nicht. Bellt nicht. Starrut nur. Es tut mir leid, sagt der Wachter leise, befehl vom Papst. Der Hund dreht sich und ging langsam zurück in den Hof.
Dort legter sichend I wand. Wines Franziskus mit, gebetet hat. Im großen Salbariatet man, treffen mit Politikern vor. Leo Jing vorbi, Estabbon dort gen. Ist immer Nachta, fragt scharf. Ein Priester nickt. Get nickt. Dan Sword Daffer, das get, sagt Leo kalt. Abend kam, Diener mit, einer Lane. Ging langsam auf Estabbon zu. Komm, mein Grosser, wir gehen in Stuck, flustert Estabbon richtet sich auf. Folgt. On Widerstand. On Ahnung. Der Diener führt in durch Tor. Hinaus auf einen kleinen Weg hinter dem Vatikan. Dan blieb, stehen. Tut mir leid. Ich muss dich hier lassen. Estabbon sahen. Keen Zorn. Keen Jollen. Ner Traurigkeit. Dan dreht sich der Hund, setzt sich. Der Diener war schon weg. Zurich blieb, Estabbon. Alien. Die Nacht kam. Word kalt. Ein leichter Regen fiel. Estabbon kauert, sich zusammen. Keen Dock. Keen warms Bett. Ner die Erinnerung. Naxam Morgen, suckt, den Weg Zurich. Schritt für Schritt schwach müde. Doch die Tor waren geschlossen. Der Vatikan war wieder hell, sauber, aber leer voran. Ein kleines Mädchen sahen von weitem. Mama, das ist Dr. Hund vom alten Papst. Die Mutter zog, sei weg. Komm, Liebling. Wir dürfen uns nicht einmischen. Estabbon lag, nun in der Nähe des Brunnens. Fremdgesichter. Schnell Schritt. Kein Blick voran. Doch dann kam jemand. Ein junger Priester, kom alter als 20, setzt sich nebenan. Du vermisst den oder? Estabbon legt seinen Kopf auf deine Demands. Ich weiß, wie du dich fühlst, ist nicht mehr wie früher, sagt der Priester leise. Streichelt ihn. Ganz sanft. Das war die erste Berührung seitdem. Ich kann dich nicht zurückbringen. Aber ich werde dich nicht allein lassen. Estabbon schlief in dieser Nacht neben dem Priester. Auf einer alten Deck in der Sakristie. Nicht im Palast. Nicht auf Marmor, aber in warm. Leo XIV. Bekam zu hören. Der Hund ist wieder da. In der Sakristie. Der Papst schwieg. Dan sagt morgen ist weg. Endgültig. Doch Estabbons Ries war noch nicht zu Ende. Der Himmel hat nicht vergessen. Der Morgen kam nicht für Estabbon. Schritt im Dunkeln. Leise. Schnell. Der junge Priester schlief tief in der Sakristie, nix ahnend. Zwei Männer öffneten lautlos die Tür. Einer hielt ein Lane. Der andere trug Dunkelkleidung. Biel dich. Der Befehl war eindeutig, flüsterte ein. Estabbon hob den Kopf. Erkannt keinen von beiden. Doch bellt nicht. Stand langsam auf. Hat verstanden, das dies sein Abschied war. Die Männer führten in hinaus, weg vom Licht. Der Vatikan blieb still. Kein Kamera, kein Watch, kein letzter Blick. Nur still. Hat man beschlossen, dass nie existiert hat. Ein schwarzer Lieferwagen stand bereit. Die Tür geöffnet. Estabbon sagert. Los jetzt, sich einer der Männer die Hab in Grab hinein. War Macken war das mitten in der Nacht? Fragt der Jüngere leise. While niemand sehen soll, wie man mit alten Schatten umgeht, antwortet der Altier. Die Tür fiel zu. Kein Licht, kein Stimme, nur das leise brummende Motors. Stunden Virgingen. Estabbon lag zusammengerollt auf dem kalten Boden. Was nicht, wohin sie führen. Was nur, ging nie wieder zurück. Kurs were Sonnenaufgang, hielt der Wagen. Ein alte Straße, holprig verlassen. Rand. Ein Molten, Zerbrochens Jägel, Rosteigers Hier, sagt der Fahrer. Hier? Das ist mitten im Nirgendwo. Genau. Niemand Word in hier suchen. Sie offen die Tür. Estabbon sprang nicht raus. Shot lang. Fragend. Runter jetzt. Der Mann rief lauter. Estabbon trat langsam hinaus. Sein Pfoten berührten Fremdenboden. Dreht sich sahen das Gesicht Manns, das kein Regung seit. Dan vor der Wagen davon. Und let's Wort. Und Erklärung. Ein Fackweg. Estabbon blieb, allein Zurich.
Die erst 10, stunden war tiet, still. Setzt sich in den Rande wedges. Schaden die Richtung, inter das Auto verschwunden war. Keen bellen, keen jammern. War 10. Die son stieg, aber sie warmt nicht. Autos fuhren in der Fern vorbei, doch keiner hielten. Niemand sah den alten Hund. Am Nachmittag kam ein Altermann mit einem Essel vorbei. Blieb stehen. Was machst du denn hier, Junge? Fragte freundlich. Estabbin stand auf, schwankt leicht, kam nachher. Du siehst mit aus, kein Halsband. Der Mann strichelt in Kurs, dann ging weiter. Geh heim, wenn du kannst. Aber Estabbin hat kein Heim mehr. Die erste Nacht kam, kalt die Lot. Gerausch die nicht canny. Schatten die sich bewegten. Estabbin kroch unter einen alten Busch. Zittert. Nicht nur vor kalt. Vor allem vor dem Gefühl. Das vergessen wird. Am nächsten Tag, ging, ein, stuck die, Strasse entlang. Vielleicht hofft, jemanden zu finden. Vielleicht glatter nach, das jemanden holen wird. Aber es kam niemand. Ein Junge auf einem Pferd sahen. Mama, da ist ein Hund. Die Mutter schaut nach Kurs. Nicht anfassen. Kann ich krank sein. Estabbin trat Zurich. Spurt Abelnung. Wieder. Am dritten Tag legt sich in den Schatten einer Mauer. Sein Augen waren trub. Das war 10 Word schwerer. Die Minuten fühlten sich in wie stunden. Kein fressen. Nur ein paar Tropfen aus einer Pfütze. Du wurdest immer nach, nicht war. Horter plötzlich ein Stimme. War der alte Mann mit dem Essel. Wieder da. Du glaubst, jemand kommt. Aber manchmal kommen sie nicht zurück. Estabbin legt sich hin. Der Mann setzt sich nebenan. Ich kenn diesen Blick. Ich hab auch mal gewartet. Auf meinen Sohn. Kam nicht wieder. Nahm ein Stuckbrot aus der Tasche und legt vor Estabbin. Iss wenigstens das. Du brauchst Kraft. Der Hund fraß langsam. Nicht gierig. Nur dankbar. Der Mann ging wieder. Doch in diesem Abend kam zurück. Mit einer Deck. Ich gedeik nicht mitnehmen. Aber ich gedeik nicht so liegen lassen. Legt die Deck neben den Busch. Estabbin rollt sich darauf zusammen. War nicht der Vatikan. Aber war etwas. In Rom sprach niemand über Estabbin. Nicht in der Presse, nicht in der Kirche. Papst Leo XIV. Saß in seinem Gemmick und Sagner. Ist nur ein Hund. Dort draußen, in der Dunkelheit, saß ein Wesen, das einmal Jelliet word. Das alles Judgment hat. Und das Jets Tag für Tag, in der gleichen Stelle wartet. Estabbin bewegt sich kaum. Nur sein Blick wandert. Jed's mal, when ein Auto kam. Jed's mal, when jemand vor Beijing. Hoffnung, dan leer. Und doch, blieb. Den selbst when die Welt in Verges. Sein hers erinnert sich. Estabbin blieb, nach Tage in Durselben stel sitzen. Doch irgendwann trieb in der Hunger weiter. Die kalt bis in sein Pfoten. Sein Rippen seiten sich. Sein Gang word langsamer. Lief durch Felder außerhalb der Stadt. Dort Gabi kein Menschen, kein Autos. Nur Wind und Leer. Sein Blick war matt. Sein Näs standig im Boden. In der Hoffnung auf etwas Espers. Ein alte Brot trind, ein anfressener Apfel. Das war jetzt sein Fressen. Schab Mulsack mit der Schnaz zur Seat. Ob und zu nert ein anderer strinnender Hund. Doch Estabbin, which Zurich. Kämpft nicht. In den nackten Word schlimmer. Die kalt war wie Nadeln in seinem Fell. Rollt sich unter Hecken zusammen. Oft zittern bis zum Morgen. Doch schlimmer als Hunger und kalt waren die Bilder in seinem Kopf. Immer wieder sah Franziskus. Komm her, mein Junge, Horter in Gedenken. Sah das Lächeln. Fühlt die Hand auf seinem Kopf. Belt lies in die Dunkelheit. Als wollt in Rufen. Doch Namen kam. Eins Morgens stand Estabbin einfach auf. Was nicht warm. Was sagen. Ein Richtung. Ein Ziel. Lief langsam, Schritt für Schritt, Zurich in die Stadt. Zurich nach Rom. Die Wedge kann Sein Körper war schwach,
aber sein Herstrebenen. Stundenlang lief durch Nebenstraßen, über Brücken, durch Menschenmengen, die ignorierten. Endlich sah die Mauern des Vatikans. Stand aber. Still. Sein Augen wanderten über die schweren Tor. Sein Herz packte schneller. Hab die Pfote, als Wolt Anklepfen. Dan Tretter vor. Ein Sicherheitsmann kam sofort aus der Watch. Hey Wegda. Estabbin blieb stehen. Wedelt leicht mit dem Schwanz, hab den Kopf. Was willst du hier? Raus mit dar. Der Mann griff nach einem Stockuni Schlug auf den Boden. Estabbin suchte zurück. Kein Bellen. Kein Nirren. Ner Rucksack. Schon wieder so Straßenkoder, murmelte der Mann. Estabbin blieb nicht. Dreht sich langsam. Ging paar Schritt. Schot nach einmal zurück. Hat gehofft. Das in Germaner kennen Wort. Das Priestervielheit sagt. Ist das nicht Estabbin, doch Namen kam. Ging durch die Seitengassen des Vatikans. Kannte jeden Stein. Jedek. Doch alles war anders. Kalter. Legt sich neben einen Müllcontainer. Dort schlief Kurs. Unruhig. In seinen Traumen spielt Franziskus mit ihm. Warf ihm einen Ball zu. Rief seinen Namen. Estabbin. Mein Güter. Als aufwacht. War nackt. Ein kalter Wind weht durch die Gassen. Stand auf. Lief weiter, durch Straßen, in denen einst stolz gegangen war. Nun schlich wie Geist. Ein Junge sah ihn. Papa, der Hund hat nur 3 Beine. Der Vater schaut Kurs. Nicht anfassen. Sieht krank aus. Estabbin spürt den Blick, spürt den Abstand. Früher war der Hundepapst. Jetzt war ein Schatten. In einem Hinterhof fand ein Pfütze. Trank. Dan legt sich auf den kalten Boden. Kein Fell kann nie mehr warmen, wenn das Herz so leer war. Ein Abendkloser warf ihm ein Stuckbrot zu. Hier, mein Freund. Mehr hab ich auch nicht. Estabbin nahm vorsichtig. Sein Augen treffen die Demands. Für einen Moment wurde verständnis. Du hast auch jemanden verloren was? Estabbin legt sich zu ihm. Zwei, die nix mehr hatten, außer Erinnerungen. Am nächsten Tag ging nach einmal zurück zum Tor. Wieder stand der Watchman da. Wieder bellt Estabbin nicht. Stand einfach nur da, wie früher. Ich kenn dich nicht. Hau up. Diesmal warf der Mann ein leer Plastikflasch nach ihm. Estabbin suchte zusammen. Lief nicht weg. Ging langsam, Schritt für Schritt, rückwärts. Dan setzt sich wieder hin. Direkt in den Randeplatzes. Nicht auf dem Gelände. Aber nahe Genig, zu Worten. Wird nicht gehen. Nicht jetzt. Nicht noch einmal. Denn Gin wo tief, in ihm war die Hoffnung nicht gesterben. Vielheit, ganz Vielheit, Word in Germaner kennen. Urgent one. Estabbin saß noch immer im Rand des Vatikans. Doch Namen kam. Kein Blick, kein Wort, kein Franziskus. Als der Regen einsetzt, trottet davon. Sein Körper warm jud. Sein Pfotenwand. Lief durch Gassen, Straßen, bis einen kleinen Park fand. Dort kroch unter ein Bank. Der Boden war feucht, aber zittert ohnehin. Rollt sich ein, zog seinen Kopf tief zwischen die Pfoten. Niemand beacht in, bis auf einen. Ein Junge. Zwölfjahr. Dunkelhaar. Blaue Jack. Matteo. Kam jeden Tag nach der Schule in den Park. Setzt sich auf ein Bank die Biobaktit die Tauben. Doch hut war etwas anders. Sah die Bewegung unter der Bank. Actor, mal. Dan kant das Tier. Dann, schmutzig zitternd. Doch, da war etwas in den Augen. Matteo stand langsam auf. Ging einen Schritt nachher. Nach einen. Hey, flüsterte Fastner zu sich selbst. Estabbin hab langsam den Kopf. Die Augen trub, aber wachsam. Hast du keine Menschen mehr? Estabbin blinzelt. Dan, ganz leicht, wedelt sein Schwanz. Zum 10-mal tegen. Matteo niet sich hin, blieb, aber auf Abstand. Ich will dir nix tun, sagt ich schwor.
Der Junge auf niet seinen Rucksack. Holt ein halbes Käsebrot heraus. Ich hab Hunger, du sicher auch. Schab das Brot vorsichtig auf den Boden. Estabbon schnuppert, dan schab sich langsam herweer. Vorsicht in jetter Begang. Nahm das Brot. Langsam. Kaut. Schot dan zu Mateo. Du bist nicht einfacher Genie Hand, oder? Estabbon legt sich hin. Der Blick war ruhig. Nicht mehr ganz so ängstlich. Mateo setzt sich auf die Bank über ihm. Die beiden sagten nichts. Aber es war auch kein still. Nach einer Weile sagt Mateo, sein Handy raus. Mama, ich blieb noch etwas im Park. Ich hab jemanden gefunden. Hort Kurs zu, dan leg auf. Ich darf noch bleiben. Aber nicht zu lang. Estabbon schloss die Augen. Du bist wirklich alt, sagt Mateo leise. Was ist mit deinem Bein? Sah das Fellen Hinterbein, den Stumpf die Narben. Doch Estabbon suchte nicht. Hat sich in das schweigender Menschen gewollt. Mateo holt ein klein Wasserflasch aus dem Rucksack. Goss etwas in den Deckel Schab, in langsam an die Bank. Estabbon trank. Weißt du, begann Mateo, mein Papa ist vor 2 Jahren gestorben. Ich weiß, wie es ist, jemanden zu verlieren. Estabbon schot auf. Ich hat lang Angst, das niemand Michigan mehr wurstet. Vielleicht ist das bei dir auch so. Die son Jing langsam unter. Ich muss jetzt nach Hause. Aber ich komm morgen wieder, ja? Mateo stand auf, packt die Sachen. Wart hier, okay. Estabbon bewegt sich nicht. Aber als Mateo Jing, hab der Hund Kurs den Kopf. Am nächsten Tag kam Mateo wieder. Wieder nach der Schule. Wieder mit einem Käsebrot. Na, hast du auf Michigan gewartet? Estabbon krok unter der Bank herweer. Nicht ganz so sogerlich wie gestern. Ich hab hut sogar Wurstchen geklot, flustert Mateo mit einem Grinsen. Warf es ihm zu. Estabbon fing ein aus der Luft. Ich wusste es. Du bist besonders. Wieder sassen zusammen. Wieder sprach Mateo. Diesmal über die Schule. Sein Mutter, den alten Kater sein Aroma. Estabbon hort zu. So, wie eins bei Franziskus. Tag für Tag, kam Mateo Zurich. Bracht ein alte Deck. Legt an die Bank. Estabbon rollt sich darauf zusammen. Mein Mama darf nix davon wissen, sagt Mateo. Sie glatt. Ich spiel hier nur. Strichelt Estabbon das erste Mal nach einer Woche. Der Hund suchte, blieb, aber leiden. Du bist tapfer. Die urgent wie traurig. Aber ich glaub, du wirstest Michigan besser als viel Menschen. Mateo holt ein kleines Halsband aus seinem Rucksack. Ich hab's gefunden. Hort vielleicht niemandem. Aber Word stehen. Legt vorsichtig Estabbons Hals. Kein Name, kein Chip, kein Besitzer. Nur ein Junge, der einen verlorenen Hund sah. Ein Hund, der endlich nicht mehr unsichtbar war. Ich nenn dich. Estabbon, sagt Mateo. Ich weiß nicht warum. Aber es klingt richtig. Der Hund hab den Kopf. Ein Name, ein Klang. Erinnerungen blitzten auf. Mateo sah yes. Kennst du den Namen? Wurdest du so genannt? Estabbon legt den Kopf schief. Dan ist wirklich deiner. Ein paar Tage später regnet stark. Doch Mateo kam trotzdem. Ich hab eine Idee, sagt hielt einen großen, bunten Regenschirm über Estabbon. Ich will dich mitnehmen. Nicht jetzt. Aber bald. Ich muss Mama fragen. Muss dich sehen. Lauf nicht weg, ja. Estabbon rutscht nachher zu Mateo. Zittert nicht mehr. Den zum ersten Mal seit Franziskus wurde jemand, der ihn wirklich sah. Estabbon lag immer noch an der Bank. Die Deck war feucht vom letzten Regen. Doch roch nach Mateo. Das war gennig. Jeden Tag kam der Junge. Immer zur gleichen Zeit. Immer mit etwas essen. Mal war es ein Stück Pizza. Mal ein halbier Apfel. Einmal sogar ein Frikadell. Tut mir leid, das ist von gestern, sagt Mateo legt vorsichtig das Essen vor Estabbon. Der Hund fraß langsam. Neugierig. Immer leise. Ich kann dich mitnehmen, murmelt Mateo. Aber,
wir haben kaum Platz für Jungs. Matteo wohnt mit seiner Mutter in einem kleinen Wohnwagen am Rand der Stadt. Kein Garten, kein Platz für einen Hund. Nicht mal für ein Bett, wenn es regnet und sie das Wasser fangen müssen. Mama sagt, ein Hund braucht mehr als nur Liebe, sagt Matteo einmal. Aber ich glaub, Liebe ist genau das, was du brauchst. Estabbon seinen, als hat Jed's Wort verstanden. Die Welt sie hier im Warlot. Autos, Menschen, Stimmen. Doch an dieser Bank war es still. Matteo sprach oft. Über die Schule. Über seinen Vater, den kaum kannte. Über sein Traum. Estabbon hort einfach so. So still, so true. Eines Tages bracht Matteo einen kleinen Karten mit. Stellte neben die Bank, leg die Deck hinein und stoppt Papier in die Seiten. Ist nicht viel, sagt aber besser als Nasserboden, oder? Estabbon schnuppert darin, kroch dan hinein. Es war aber warm. Ein Zuhaus aus Pap. Ich hab's dir gebaut, flüstert Matteo. Nur für dich. Und so ging es weiter. Tag für Tag. Die Leute Park sehen den Hund. Manch schaden weg, und ihr Gebenn ihm brat. Aber keiner fragt, wo kam. Nur Matteo blieb. Jeden Tag. Ich hab Hut Arger bekommen, sagt eins Nachmittags. Mein Lehrerin meint, ich traum zu viel. Lacht die Leis. When die wust, was ich hier mische. Estabbon stupst in mit der Näs. Na gut, ich traum wirklich viel, sagt Matteo. Aber ist das so schlimm? Einmal regnet es so stark, dass der Park überflutet. Matteo kam trotzdem, in nassen Schuhen und mit Tropfen im Rucksack. Ich hab dir stuck mitgebracht, sagt Kutschend. Von Mama. Sie denkt, ich hab's gegessen. Stellt es in ein klein Schüssel. Estabbon fraß langsam. Schaut dabei immer wieder zu Matteo. Weißt du, was ich glaub? Fragt Matteo leis. Du warst mal jemand ganz besonders. Der Hund senkt den Kopf. Wie gehortest du jemandem, der dich liebt. Und dann warst du plötzlich alien. Matteo wischt sich deines. Ich kenn das Gefühl. Sie saßen schweigen nebeneinander. Manchmal bracht Matteo ein Buck mit. Las Lot vor, während Estabbon neben ihm lag. Es geht einen Hund, der alien durch Amerika wandert, sagt einmal. Aber ich find, du bist viel mutiger als der im Buck. Einmal kamen zwei Altierjungen in den Park. Sie sehen Matteo bei Estabbon sitzen. Why, was das für ein dreckiger Hund? Refiner. Matteo stellt sich sofort vor Estabbon. Lassen in Ruhe. Ist das deine? Ja. Also nien. Aber doch. Die Jungs lachten. Einer trat gegen den Karten. Hey. Matteo stiess in Weg. Estabbon nerd. Tief, aber leis. Die Jungs zogen ab. Matteo dreht sich zu Estabbon. Tut mir leid. Ich hat sie schlagen sollen. Der Hund legt seinen Kopf Matteos Bein. Du bist mutiger als ich, flüstert Matteo. Am nächsten Tag bracht neue Pap, befestigt sie mit Kleband. Damit se's nicht nochmal kaputt machen. Die kleine Hut war schief, aber sie hielt. Wenn ich groß bin, sagt Matteo, will ich ein Tierheim bauen. Für alte Hund wie dich. Und für traurige Jungs wie Michigan. Lächelt. Wie leid wohnst du denn auch? Aber in einem Bett. Nicht in einem Karten. Estabbon belt leis. Ich was dir gefällt die Idee. Die Wochen Virgingen. Einmal blieb Matteo langer weg. Zwei Tage. Dan kam mit Pflaster am Arm. Ich war krank. Nix Schlimms. Aber ich hab nur in dich gedacht. Holt ein Tut aus dem Rucksack. Ich hab dir was besonders mitgebracht. Ein altes Hundehalsband. Vom Flohmarkt. Es ist gebraucht, aber du bist auch. Lachte. Estabbon belt. Jetzt siehst du ein echter Held aus. Und so letten sie weiter. Ein Junge und ein alter Hund. Im Schatten der Stadt. Ein Karten. Ein Deck. Und ein stills versprechen. Du bist nicht mehr alien. Franziskus? Ein Hund? Nie gehört.
So oder so onlich latit die Antwort. Jed's mal. Matteo war durch halb rumgelaufen. Immer mit demselben Foto in der Hand. Darauf, Estabbon, zusammengerollt im Pappkarton. Hat in Kirchen gefragt. In Klostern geklingelt. Bit. Had man Dyson Hund gesehen? Ein weißer Schäferhund. Alt, ruhig. Violite Jahort, o dem, Papst. Dilet schotten innen. Als Wörter spinnen. Manch lachelten mitledig. And ihr Shuttleton einfach den Kopf. Kinderstellen viel Fragen, sagt ein Priester. Aber manchmal gibt es kein Antworten. Doch Matteo gab nicht auf. Ich weiß, ist nicht einfach ein Strassenhund, mermelt. Ich weiß es einfach. Dann, eins Nachmittags, fand sich vor einem alten Kloster wieder. Dieter war halboffen. Matteo sagert. Trat dann ein. Im Inneren war es still. Cool. Fast ehrfürchtig. Ein alter Mann in brauner Kurt den Boden. Entschuldigung, Bruder. Ich such jemanden. Oder was? Der Mann hab den Blick. Faltig Augen, müde, aber freundlich. Was such du, mein Sohn? Matteo reicht ihm das Foto. Der Bruder nahm es, dreht es leicht, sah es langen. Dan sprach kaum Horber. Estabbon. Matteo frostelt. Sie kennen ihn. Der alte Mann senkt den Blick. Dieser Name war lang still. Matteo trat nachher. Bit, Urselen sie mir, ist. Der Bruder schot in langen. Dan nickte. Komm mit. Aber sprich mit niemandem darüber. Sie gingen durch einen schmalen Gang. Dan in ein klein Bibliothek. Es rock nach alten Zeiten und Kursenwalks. Setz dich, sagt der Bruder. Matteo setzt sich. Der Bruder sprach langsam. Estabbon war mehr als ner ein Hand. War, das Herz von Franziskus. Matteo flüstert, dem Papst. Der Bruder nickt. Der let's Papst. Ein gütiger Mann. Einfach. Nabar. Fand Estabbon als Welpen. Ein Spurt in einem Kaffig. Halb tot. Matteo hort aufmerksam zu. Franziskus nahm in mit. Keen Zagern. Keen Worten. Vonda und Wurde Hundemer bei ihm. Im Garten. In der Kapelle. Selbst bei stillen Jebeten. Und Dan. Der Bruder schwieg Kurs. Dan kam der Tag. Und dem Franziskus starb. Matteo senkt den Blick. Estabbon, which nickt von seiner Seat. Erwin selt. Tagelang. Fressen wollt nickt. Was gesgedanik. Der Bruder suffst. Ein neuer Papst war gewalt. Leo. Streng. Anders. Wollt, kein Erinnerungen. Matteo spurt, wie sehen her schneller Schlag. Sie haben in Rostwerfen. Man nennt es anders. Aberja. Verschwand. Und niemand fragt nach ihm. Bis jetzt, flüstert Matteo. Der Bruder lächelt traurig. Du bist der Erste, der seinen Namen wieder net. Aber, warum redet niemand darüber? Weil es wat tut. Und weil manch dinge besser, Verges Son worden sollen. Doch du hast ihn nicht Verges Son. Matteo sah ihn. Let nach. Unter einer Bank. In einem Karten. Der Bruder schloss die Augen. Ein Train ran sein wange hinab. Hat gewordet. Ja sagt Matteo lies. Und ich hab's gespert. Von anfangen. Der Bruder leg ihm ein Hand auf die Schulter. Du hast ein gutes Herz. Fast wie Franziskus. Pass auf und auf. Das will ich. Aber, ich hab nix. Nur Dyson Wohnwagen. Lieber regt oft weiter als Gold, sagt der Bruder. Matteo sagert. Darf ich wiederkommen? Violite, mehr zuerfern? Der Bruder nickt. Aber lies. Es gibt Ohren, die nicht hören wollen. Als Matteo ging, fühlt sich die son warmeren. Hat antworten. Nicht alle, abergenig. Estabbon war kein jemand. War ein stuck gesticht. Ein Hers, das aus der Kirche verbent wordens war. Und Matteo? War der Junge, der Zuhort. Als alle anderen Schweigen. Park angekommen. Lief direkt zum Karten. Estabbon hab den Kopf. Belt lies. Ich weiß jetzt, du bist, flüstert Matteo. Du bist Estabbon. Und du bist nicht mehr alien. Der Hund legt sich wieder hin.
Sein Augen skimmerten im Licht. Ein neues Kapitel hat begonnen. Ueni dies Mal, Wolt Matteo Citrustellen, das niemand mehr vergisst. Der Hund wurde gesehen. Die Stimme von Papst Leo war ruhig. Doch sein Augen blitzten. Ein junger Kardinal zittert leicht. Als nicht. Ja, heiliger Vater. In der Nähe der Eventen. Ein junger bringt ihm Wasser. Man sagt, sei Estabbon. Für einen Moment herrscht still im Raum. Dann schlug Leo mit der Faust auf den Tisch. Ich dachte, das Thema sei abgeschlossen. Ich will diesen Hund nicht mehr hören, nicht mehr sehen. Nie wieder. Ein anderer Mann im Raum, dunkel gekleidet, mit glattem, harjuendi undersichtigem Blick, trat vor. Wünschen Sie, Mastermann, der Papst sah ihn. Finden, bring das Bild zurück. Uendi dan sorg dafür, das verschwindet. Verstanden. Und ein weiters Wort verliest der Mann den Raum. Der Papst blieb alien. Stand auf. Ging zum Fenster. Schaut hinaus auf die Kuppel Stadt. War ein Schatten der Vergangenheit. Mermelt, Uendi Schatten gehoren nicht ins Licht. Der Mann im Anzug verliest den Vatikan durch einen Nebeneingang. In der Hand hielt ein Foto. Darauf, Estabbon, halb verborgen unter einer alten Deck. Neben ihm, ein junger mit dunklen Locken. Matteo, der Mann ging zielgerichtet durch die Straßen. Kann ich sein Wedge. Kein Fragen, kein Spüren. Fragt nicht bei Kirchen. Sucht nicht bei Klostern. Wusst, wo man Augen findet, die mehr sehen als andere. In einem alten Café am Tiber legt das Foto auf den Tisch. Ein alter Mann, mit zerknittertem Hemd Uendi wachsamem Blick, sah essen. 3 Tage, der Junge futtert in Jettenabend. Bank beim alten Brunnen. Der Mann im Anzug nickt. Danke. Zur gleichen Zeit saß Matteo neben Estabbon. Sie wissen jetzt, du bist, Sagerleis. Der Hund habkers den Kopf, dan legt in Wiederub. Aber ich beschütze dich. Ich schwor es. Hat neue Restabi. Alte Nudeln, ein Stück Brot. Nicht viel, aber besser als nix. Estabbon fraß langsam. Dan sah Matteo in die Augen. War, als wurde in Versten. Ich wünscht, ich hat mehr. Ein Haus, ein Garten, du verdienst das. Der Junge strichelt vorsichtig seinen Hals. Dan hort Schritt. Lies aber fest. Ein Mann blieb, Ende der Wedge stehen. Schwarzer Anzug, schwarzer Blick. Matteo word still. Such du gemanden, rief Der Mann kam naher. Ich hab gehört. Ein weißer Hund let hier. Vielleicht, sagt Matteo vorsichtig. Gehört niemandem. Warum musst du das wissen? Der Mann sieht das Foto. Das ist Estabbon. Richtig? Matteo schwieg. Sein klopft. Du bist Matteo, nicht wahr? Der Junge stand langsam auf. Woher wissen Sie das? Der Mann steckt das Foto zurück in die Tasche. Ich arbeite für jemanden, der denkt, dass dieser Hund. Problem macht. Problem, Matteo balt die Faust. Ist nur ein Hund. Ein guter Hund. Der Mann lächelt nicht. Guter Hund oder nicht. Manch Erinnerungen storen. Matteo trat zwischen in Uendi Estabbon. Sie dürfen ihm nichts tun. Der Mann näht den Kopf leicht. Ich Tuesday nur, was mir gesagt word. Matteo blickte ihn. War es Papst Leo. Der Mann antwortet nicht. Estabbon stand nun auch. Stellt sich neben Matteo. Sein Augen wachsam. Keen bellen. Nur still. When Sie in mitten wallen, müssen Sie erst mir vorbei. Der Mann mustert den Jungen. Du bist mutig, aber Mud ist kein Schutzschild. Matteo trat einen Schritt naher. Ich kann sein Geschichte. Uendi ich word nicht schweigen. Ein kurzer Moment der Spannung lag in der Luft. Dan dreht sich der Mann Noch nicht, aber bald. Verschwand in der Dunkelheit. Matteo zittert. Sie wissen, wo du bist, flüstert Wir müssen weg, beaver zu spätest. Estabbon legt sein Schnauz in Matteos Bein. Der Junge setzt sich. Ich hol morgen Mama. Vielleicht, kann es helfen. Die Nacht senkt sich überraum.
Doc diesmal foolt sie sich kalteren. Ein Befehl war, gesprochen wardens. Und Gemand war bereit, in auszuführen. Ein Motor brummt in der Fern. Dan Scheinwerfer. Matteo sprang auf. Sie kommen. Estabbon hab den Kopf. Was die auch. Matteo packte den kleinen Butel mit, brought und Wasser, Dinner immer für alle voll bereithielt. Ein weiters Licht flackert durch die Baume. Manner. Mit, Taschenlampen. Mit Absicht. Sie wollen in holen, rief Matteo und zog Estabbon hoch. Der Hund zittert leicht, sein Bein noch immer nicht geheilt. Doch kämpft sich hoch. Komm schon, wir schaffen das. Sie rannten los. Nicht Richtung Stadt, sondern Weg davon. Richtung Wald. Der Boden war feucht. Es nackten unter ihren Füßen. Estabbon hinkt, doch blieb dicht hinter Matteo. Ich lass dich nicht allein, horst du? Guckt Matteo. Hinter ihnen rief Gemand. Dort vorn. Ich se. Schneller, Estabbon. Der Wald war dunkel. Nur der Mond skimmert durch die Ast. Matteo, kann den Weg kommen. Nur einmal war hier gewesen. Mit seinem Vater. Damals war noch klein. Da vorn, ein alte Hut. Wir können uns verstecken. Estabbon stolpert, fiel hin. Nein, rief Matteo und Randy zurück. Steh auf, bit du musst. Hab Estabbonen. Nicht ganz, nur so viel, dass der Hund wieder auf die Pfoten kam. Du bist stark. Du warst immer stark. Die Stimmen kamen nachher. Weiterlaufen. Nicht stehen bleiben. Sie schafften es bis zur Hut. Klein, halb verfallen, aber sie bot Schutz. Matteo schloss leise die Tür. Dan setzt sich auf den Boden. Wir haben's just schafft, erstmal. Estabbon at mich schwer. Legt den Kopf auf Matteos Bein. Du bist so tapfer. Von draußen horten sie Schritt. Ein Lichtstrahl bewegt sich über die Wand. Such hier, rief Gemand. Matteo hielt die Luften. Estabbon bewegt sich nicht. Kein Lot. Die Tür auf nicht sich einen Spalt. Matteo druckt sich in die Dunkelheit. Doch die Schritt entfernten sich wieder. Die Tür fiel zu. Still. Matteo went leise. Ich will dich beschützen. Und jetzt bist du verletzt. Wegen mir. Estabbon legt die seine Hand. Du vergibst mir immer, oder? Der Hund sah einfach nuren. Kein what? Kein Angst. Nur Vertrauen. Wir müssen weiter. Wenn sie zurückkommen, sind wir dran. Hort nacken draußen. Los. Sie schlichen sich durch Loch in der Wand nach hinten raus. Der Wald war dichter hier. Kein Licht. Nur Dunkelheit und kalt Luft. Gleich sind beim Bach. Dan verlieren sie unsichtbar. Matteo führt Estabbon durch Match, über Wurzeln, unter Asten hindurch. Der Hund blieb tapfer. Du bist nicht nur ein Hund, Estabbon. Du bist Hoffnung. Für Michigan, für Wiel. Der Bach rauscht. Matteo trat ins Wasser. Kalt. Tief bis zu den Nacheln. Komm. Estabbon zagert. Dan trat auch, hinein. Der Strom war stark. Aber sie hielten sich auf den Beinen. Nur ein stuck, Dan raus. Dan verlieren sie die Spur. Sie gingen flussabords, bis sie in Baumstamm sehen, der ANSU verführt. Matteo half Estabbon hinauf. Sie fielen ins Gras. Nass. Erschöpft. Aber frei. Für den Moment. Wir schaffen das, sagt Matteo leise. Estabbon sahen. Glaubte es. In dieser Nacht waren sie nicht nur auf der Flucht. Sie liefen ihr Leben. Und das was not common sold. Ein Junge. Ein Hund. Gegen ein Welt, die sie trennen wollte. Doch Matteo hielt sein Versprechen. Ich lass dich nicht allein. Matteos Beine zitterten. Der Weg war steil. Der Wald hinter ihnen längst verschwunden. Estabbon hinkt, aber blieb bei ihm. Immer bei ihm. Der Himmel war grau. Kalter Wind weht über den Hang. Dan sah Matteo es. Zwischen Felsen und Baumen, Mauern, alt und fast überwuchert. Ein Kloster flüsterte. Rann zur Tür klopft. Kein Antwort. Noch einmal.
Dan auf niet, sich das Holz langsam. Bruder Silvano stand dort. Habt es geschafft, sagt leis. Kommt schnell rein. Matthäus zagert nicht. Estabbon tappt hinter ihm her, schopft. Drinnen war es cool, aber trocken. Der Fleur rock nach altem Stein und die Kursenwachs. Bruder Silvano fährt sie durchlang gansch. Willi glauben, Diocese Kloster Severlassen. Aber ich bin geblieben. Für Estabbon. Für Franziskus. Sie erregten einen kleinen Raum mit Stroh, Decken und einer Kurs. Seid sicher hier. Für ein Weil. Sagt Silvano und Verschloss die Tür. Matthäus setzt sich. Estabbon legt den Kopf auf seinen Schoß und schloss die Augen. Schlaft, flüstert Matteo. Draußen grummelt Donner. Der Sturm kam nachher. Bruder Silvano reicht Matteo, brought und warmen Tee. Habt viel riskiert, sagt Ich must, antwortet Matteo. Niemand sonst kümmert sich in. Silvano nickt. Franziskus hat Estabbon einst gerettet. Jetzt rettet Estabbon dich. So ist das Herzgott oft versteckt, in Tieren, in Kindern, in den Schwachen. Der Regen schlug gegen die Fenster. Matteo hort das heulende Winds. Word der Papst finden, fragt Bruder Silvano schüttelt den Kopf. Nicht hier, nur wenig kennen diesen Ort. Und niemand glaubt, dass ein junge und ein alter Hund so weit fliehen würden. Matteo legt ein Deck über Estabbon. War so tapfer. Hat liegen bleiben können. Aber ist weitergelaufen. Für Michigan. Bruder Silvano setzt sich auf einen alten Stuhl. Ich habe Estabbon gesehen. Als a jung war. Lief neben Franziskus wie ein Schatten. Immer ruhig, immer wachsam. War mehr als ein Hund. War das, was ein Papst sonst hat. Bedingungslos Liebe. Matteo sah den schlafenden Hunden. Ich wusste das jetzt. Braucht Michigan nicht. Ich brauchen. Silvano lächelt. Und trotzdem bleit. Ein Blitz suchte draußen. Estabbon suchte im Schlaf. Nert leis. Albtraum, fragt Matteo. Erinnert sich, sagt Silvano. Tier Vergessen was hers berührt hat. Gut wie Schlecks. Der Sturm tobt, aber drinnen war es still. Matteo legt sich neben Estabbon. Ich werden wieder alien lassen, flüstert Silvano nickt. Dan hast du verstanden, was war true ist. Sie lachten dem Regen. Der Nun wie Tränen in den Fenstern lief. Wie lang können wir hier bleiben? Fragt Matteo. Solange es nötig ist. Solange Kraft sammeln musst, sagt Silvano. Matteo schloss die Augen. Estabbon schnarcht leis. Draußen tobt der Wind. Doch im Inneren war Frieden. Zum ersten Mal seit Tagen fühlt Matteo sich nicht verfolgt. Nicht alien. Und Estabbon, mit seinem zerschonnenen Bein, skien im Schlaf zu lächeln. Estabbon schlief nach, sein Pfot suchte leicht. Matteo saß den ein Blatt Papier auf den Jen. Die Kurs flackert. Bruder Silvano reicht ihm einen Stift. Mag die Zeit, sagt Matteo sah auf das Leerblatt. Dan mit tief durch und begann zu schreiben. Mein Name ist Matteo. Ich bin 12 Jahre alt. Ich schreibe diesen Brief, weil ich nicht mehr schweigen kann. Es geht meine Hand. Nicht den Hund. Estabbon. Macht ein Pause. Hort das Prassel der Regens draußen. Hort Papst Franziskus. Der Papst hat in Joliet wie einen Freund. Sie waren immer zusammen. Doch als Franziskus starb, ändert sich alles. Matteo schluckt. Schreib, was du hast, flüstert Silvano. Matteo schrieb weiter. Der neue Papst, Leo XIV, wollte Estabbon nicht. Sagt, ein Papst braucht keinen Hund. Aber ich glaub, hat Angst. Angst, weil Estabbon was passiert war. Zittert. Die Erinnerung an die Männer mit Taschenlampen, die nackt im Wald, die Flucht. Estabbon word aus dem Palast gejagt. Wie ein Stuckmal. Ich haben gefunden. Oder vielleicht hat Michigan gefunden. Seit dem Sinn were zusammen. Leg Kurs den Stift sieht. Wurgeman glauben, was ich schreib. Silvano nickt. Die Wahrheit
beruht immer jemanden. Undes gib Menschen die zuhören. Matteo schrieb weiter. Ich bin kein Held. Ich bin ein Junge. Aber ich weiß, dass es falsch ist, ein Trus Überstassen. Estabbon ist verletzt. Humpelt. Aber kämpft. Für Michigan für sich. Für die Erinnerung an Franziskus. Die Kurs war fast heruntergebracht. Ich schreibe das. Dameter wisst, was geschieht, wenn Macht wichtiger ist als Liebe. Estabbon ist mehr als ein Hund. Ist ein Zeichen. Ich bit juk, set hin. Hort nicht nur dem Palast zu. Hort einem alten Hund zu, der niemandem mehr vertraut, bis ein Kinden in die Arm nahm. Las lies vor, fast flusternd. Ich hoff, wurde helfen. Oder wenn Nixons hinschauen. Den Estabbon verdiente es, hort zu werden. Matteo setzt die letzten Wort. In Liebe Matteo, Estabbon. Legt den Stiftweg. Bruder Silvano nahm den Brief vorsichtig entgegen. Ich kenne ein Journalistin in Rom, sie hat schon über den geschrieben, die sonst niemand sagen dürft. Word sie glauben, was das steht. Wenn sie in hers hat, ja. Silvano faltet das Papier, steckt es in einen Umschlag. Ich schicken anonym. So schutzt du dich. Matteo nickt. Danke, Bruder Silvano. Nicht mehr. Danke, dass du führen kämpfst. Ein Blitz suchte draußen. Estabbon hab den Kopf. Sah Matteo an. Alles gut, grosser, flustert Matteo. Ton, was rekonnen. Estabbon legt sich wieder hin. Bruder Silvano zog seinen Mantel. Ich geh jetzt los. Wenn alles gut geht, word morgen jemand in Rom Dyson Brief lesen. Wenn nickt, Dan schreiben wir nach einen. Matteo sah zu Estabbon. Ich word nickt aufgeben. Niemals. Silvano legt die Hand auf Matteos Schulter. Dan ist in den besten Handen. Die Fiel zu. Matteo blieb Zurich. MIT Estabbon. MIT Hoffnung. Draußen rannte ein Brief in die Welt hinaus. Ein neuer Morgengraut über dem Kloster. Matteo hat kaum geschlafen. Estabbon lag dicht und gekustelt. Noch immer erschöpft. Bruder Silvano war schon früh aufgestanden hat Radio angemacht. Dan Hornis IES. Ein unbekannter Brief erschüttert die Welt. Der Hund von Papst Franziskus, verstoßen, verletzt auf der Flucht. Hashtag Justice for Estabbon get viral. Matteo richtet sich auf. Was haben sie gesagt? Estabbon. Silvano kam hierin. MIT einem kleinen, erstaunten Lächeln. Die Journalistin hat in veröffentlicht. Es ist überall. Der Brief. Die Bilder. Die Name steht nicht drin, aber die Geschichte. Bewegt die Menschen. Matteo schaut auf das alte Radio. Dan nahm sein Handy, das längst keinen Empfang mehr hat. Wirklich überall. Silvano nickt. In Amerika. In Brasilien. In Deutschland. Millionen lesen. Was du geschrieben hast. Estabbon hab den Kopf. Als spew, das sich etwas verändert hat. Gleichzeitig, weit entfernt im Vatikan, saß Leo XIV. In seinem privaten Arbeitszimmer. Der Bildschirm vor ihm seit Nachrichtensiden. Ein Foto von Estabbon, wie einst MIT Franziskus über den Petersplatz lief. Den Ben stand in großen Buchstaben. Wo ist Estabbon? Der Papst blinzelt. Dan las Lot. Ein Hund word verstoßen. Ein Hers word gebrochen. Die Welt will antworten. Sein Hand zitterten leicht. Heilig Muttergott's, flustert, was haben es hidden. Ein Mann trat ein. Schwarz gekleidet wie ein Schatten. Die Bilder verbreiten sich stündlich. Der Hashtag Justice for Estabbon ist weltweit auf Platz 1. Die Wallen Wisson, Obi der Hund led. Leo schwieg. Solen were den Jungen suchen. Nein, noch nicht, sagt der Papst. Sein Stimme klang hart, aber sein Blick war leer. Estabbon. Leo sah aus dem Fenster. Wenn stirbt auch das Problem. Wenn let, dan gehört und nicht mehr zu uns. Im Kloster samt das Telefon plötzlich. Bruder Silvano Habub. Ja, nein, ist in Sicherheit.
were Jeben kein Namen weiter, ja der Handlet, Matteo, trat nachher, war das, ein Radiosender, aus Nepal. Sie wollen wissen, ob Estabbon wirklich nachlet. Matteo nicht, sich neben seinen Freund. Du bist jetzt ein Star, mein Grosser. Estabbon schloss die Augen, legt den Kopf auf Matteos Knie. Ein paar Stunden später kamen Paketen. Futter, Deckchen, sogar Spielzeug. Alles von fremden Geschichte. Menschen, deiner das Bild eins Hans gesehen hatten, der eins truender Seed, eins Papst Jing. Matteo auf nicht, eins der Packchen. Ein Zettel lag darin. Für Estabbon. Erinner uns darin. Was Liebe wirklich bedeutet. Warum weinen Menschen für einen Hund? Den nie getroffen haben? Frag Matteo. Silvano antwortet. While Estabbon steht für etwas, das Violin fällt. Ehrlichkeit. True. Und die Liebe, ohne Bedingung. Abin Sassen zusammen vor einem kleinen Bildschirm, den jemand ins Kloster gebracht hat. Ein Journalistin sprach live in die Kamera. War mehr als ein Tier. Estabbon war sich. Freund. Schatten eines Papsts. Hut fragen Millionen. Warum word Verstassen? Warum schweigt der Vatikan? Dan seit in Kaza's Video. Estabbon ranny durch den Schnee, humpelnd, aber stolz. Dahinter Matteo, kutschend, rough end. Ward auf Michigan. Ich las dich nicht alien. Matteos hers zog, sich zusammen. Ich hab das gar nicht aufgenommen. Silvano nickt. Jemand hat gesehen. Und die Welt hat mich voll. Zur selben Zeit, Starroot Leo XIV. Stumm auf denselben Beitrag. Sein Gesicht blieb kalt. Doch an dem Tisch bald sich sein Faust. Sie drehen in Zoom Helden. Einen Hund. Sein Berater flustert. Vielleicht ist es Zeit für eine Erklärung. Oder nicht, Leo antwortet nicht. Doch sein Hand zitterten starker. Zurück im Kloster fielen Matteo, schleißlich die Augen zu. Estabbon schnarcht leise. Doch draußen hat die Welt sich verändert. Und ein Brief, geschrieben mit Herzblut, war zur Stimme für einen, der nie sprechen kann. Der Fernseher flackert nach, als plötzlich still wird. Matteo saß neben Estabbon, der langsam wieder zu Crofton kam. Dan lief, ein neue Nachricht über den Bildschirm. Ein großer italienischer Fernsehsender bietet 10.000 Euro Belohnung für Hinweis zu Estabbon, dem Hund von Papst Franziskus. Bruder Silvano stellt den Tonleser. Jetzt wissen es wirklich alle, sagt leise. Matteo spürt, wie das Herz schwer wird. Dan werden sie bald hier sein. Estabbon hab den Kopf. Sein Blick wandert zu Matteo, ruhig, true, voller Fragen. Matteo flustert. Ich weiß, mein Freund. Du willst nicht mehr fliehen. Du willst nach Hause. Silvano trat ans Fenster. Die Kamerateams suchen in den Bergen. Sie were now higher herkommen. Matteo legt sein Hand auf Estabbons Fell. Vielleicht ist das der einzige Weg, das wieder dorthin darf, wo hinhört. Silvano dreht sich Zurück in den Vatikan. Nicht zu Leo, sagt Matteo, aber zu der Erinnerung. Zu Franziskus. Hat Estabbon geliet. Und Estabbon war mehr als ein Hund. War sein Schatten. Draußen fiel feine Regen. Das Kloster lag ruhig. Doch die Welt draußen war laut. Matteo nahm einen tiefen Atemzug. Wenn wir uns verstecken, bleit Estabbon nur ein gerucht. Aber wenn sie insane, wenn sie in wieder auf den Stufen der Vatikan sehen, dann wissen sie, das Liebe starker ist als verrat. Silvano schwieg einen Moment. Dan fragt, willst du in wirklich gehen lassen? Ich lasse ihn nicht los. Ich helfe ihm, zurück ins Licht zu gehen. Am nächsten Tag kamen Männer mit Kameras zum Kloster. Einer rief, wir haben Hinweis. Vielleicht ist hier. Silvano trat vor die Tür. Was wollt von einem verletzten Tier? Ein Reporter sagt, wir wollen ihm helfen. Und der Welt sehen, das let. Matteo trat hinaus,
Estabbon in seiner Seat. Kein Ket, Keen Zwang. Nerver Trauen. Walten Sayen. Dan Zeiten so, wie ist. Nicht als Sensation. Sundern als Hers. Das nie Auftort hat zu schlagen. Die Kameras Film 10. Als Estabbon langsam auf den Platz trat. Humpelnd. Aber mit erhobenem Kopf. Ein leises Staunen ging durch die Mensch. Das ist wirklich. Let. Ein kleines Mädchen trat vor. Ist traurig. Matteo nicht sich zu Nein. Ist mutig. Und erinnert uns. Wie viel in hers tragen kann. Ein Partage später liefen die Bilder in ganz Italien. Dan in Europa. Dan weltweit. Estabbon auf den Stufen eines Klosters. Neben ihm junge mit Ernstenaugen. Die Menschen weinten. Schrieben Brief. Schickten Spenden für Tierheim. Und Leo XIV. Saß alien in seinem Palast. Kein Applaus. Kein Lächeln. Nur Bilder eines Hunds, den verstoßen hat. Ein Berede fragt. Wollen Sie ihn zurückholen? Leo antwortet nicht. Aber seine Augen wurden gläsig. Im Kloster fragt Silvano. Was, wenn der Papst in Holland last? Matteo sagt ruhig. Dan darf Estabbon selbst entschieden. Estabbon schlief später auf einem alten Kissen. Waren draußen die, son durch die Wolkenbruch. War, als hat die Welt endlich verstanden. Das selbst Hund im Dunkeln lüchten kann. Und das Liebe in verloren geht. Der Wind peitscht durch die Rotorblätter. Der Helikopter senkt sich langsam über den Vatikan. Matteo hielt Estabbon fest im Arm, der Hund zittert leicht. Nicht vor Angst, sondern vor dem, was erwartet. Wir sind gleich da, flüstert Matteo und streichelt Estabbons Nacken. Estabbon hob den Kopf. Seine Augen blickten durch das Fenster auf die Couple Petersdoms. Der Ort, in dem alles begann. Unten im Petersplatz wurdeten tausend Menschen. Kameras. Plakat. Tränen. Das Bild des weißen Hunds hat Herzen in aller Welt bewegt. Das ist für dich, alter Freund, sagt Matteo leise. Der Helikopter landet. Die spring auf. Ein Sicherheitsbeamter nickt Matteo zu. Den auf nicht, den Kaffee. Aber Estabbon trat nicht sofort heraus. Schnuppert. Spurt den Boden an sich. Dan setzt zagernd ein Pfot, nach draußen. Matteo ging mit ihm. Schritt für Schritt erhörten sich dem Randeplatzes. Und Dan geske Ein Murmeln ging durch die Mensch. Menschen hielten den Atemen. Estabbon trat ganz hinaus auf den Petersplatz. Langsam. Stolz. Das ist der Riefjemand. Handys gin in die Hoi. Menschen begannen zu weinen. Manch fielen auf die Knie. Matteo blieb hinter ihm stehen. Estabbon lief weiter, ganz alien. Bewegt sich, als Word, jeden Schritt kennen. Blieb, genau, dort stehen, wo Franziskus in früher immer gesegnet hat. Hob den Kopf. Blickt hinauf zu dem Fenster, das jetzt dunkel war. Die Kamera seit nach Hoffnungen. Seine Augen glanzten. Seine Ohren bewegten sich leicht. Ein tiefer Seufzer ging durch die Mensch. Als Estabbon sich setzt. Sah als wurde Worten. Aufgemanden. Auf etwas. In einem der Fenster stand Papst Leo XIV. Sah heiner auf den Platz. Sein Hand hielt sich im Finstermen fest. Sein Blick fiel auf den Hund. Und für einen Moment. Skien selbst den Schmerz zu spüren. Matteo stand ben. Tränen liefen ihm über das Gesicht. Weiß, dass higher gehört, flüstert Bruder Silvano trat hinterin. Und jetzt weiß die Welt auch. Plötzlich begann die Mensch zu klatschen. Leise. Dan lauter. Estabbon. Riefen Der Hund stand auf. Hob ein Pfot. Als wurde grussen. Matteo lächelt durch die Tränen. Du bist wieder zu Haus. Ein Fernsehreporter sprach ins Mikrofon. Nach hat Tier so viel Menschen bewegt. Nach stand ein Hund so im Center der Wahrheit.
In einem der Klosterzimmer sah ein Alti das Bild im Fernsehen. Sie faltit die Hand. Danke, Franziskus. In Südamerika saßen Kinder in einer Schule und die schauten auf einen Bildschirm. Ein Junge sagt, ist wie ein heiliger Hund. Papst Leo dreht sich vom Fenster weg. Sein Augen waren rot. Sein Hand zitterten. Sagen Sie nix, flüstert sein Assistent. Ich werde schweigen, antwortet Leo. Aber sie werden es nicht vergessen. Estabbon setzt sich wieder hin. Sein Blick ruht weiter auf dem Fenster. Und dann geschah etwas, das niemand erwartet hat. Die Fensterläden öffneten sich. Ganz langsam. Ein alter Mann trat hervor. In weißer Kleidung. Aber es war nicht Leo. Es war Bruder Silvano. In der alten Sutan von Franziskus. Hab die Hand. Mit das Kreuzzeichen über dem Platz. Und in diesem Moment bellt Estabbon. Laut. Klar. Als ob sagen wollt. Ich habe es gehört. Matteo fiel auf deine. Legt die. Stern guggen Estabbons Rücken. Du hast ihn zurückgebracht, flüstert Du hast uns alles zurückgebracht. Still legt sich über den Platz. Dan fiel der erste Regentropfen. Und als der Regen starker word, blieb Estabbon einfach sitzen. Bewegt sich nicht. Schien zu lächeln. Die Kameras filmten weiter. Die Welt sah zu. Aber für Matteo war alles an ihr verschwunden. Es gab nur in und Dyson Hund. Der zurückgekommen war. Dorthin, was sein hers nie aufgehört hat zu schlagen. Die Fenster standen noch offen. Der Regen hat aufgehört. Dr. Platz war still. Als war die Welt stehen geblieben. Estabbon saß noch immer da. Ganz ruhig. Kein Bellen, kein Winseln. Nur sein Blick, fest auf das Fenster gerichtet. Aus dem Franziskus in eingesegnet hat. Dan auf nicht sich die groß der Vatikans. Schritt halten. Die Kameras richten sich nu aus und der Erschien, Papst Leo XIV. In seiner weißen Robe. Sein Gesicht ernst, sein Bewegungen langsam. Die Menschen verstummten. Leo ging alien. Kein Wachter, kein Assistenten. Nur, und der Weg zum Hund, den eins verstoßen hat. Estabbon rührt sich nicht. Sein Blick blieb fest. Beobachtet die Bewegung demands, der sich ihm hörte. Leo blieb stehen, nur wenige Schritt entfernt. Sah auf den Hund hinab. Die Welt war tiet. Kein Lot war zu hören. Dan passiert das, womit niemand gerechnet hat. Papst Leo fiel auf deine. Ich habe einen Fehler gemacht, flüstert Einen, den ich mir nie versehen kann. Sein Stimme war brüchig. Sein Hand zitterten leicht. Vergib mir, sagt leise, so als war es nur für Estabbon bestimmt. Ich war schwach. Ich hab dich verstoßen, obwohl du ihm gehört hast. Du warst sein hers. Estabbon bewegt sich. Ganz langsam trat nachher. Kein Nirren, kein Angst. Legt sein Schnauz sanft auf Leos Knie. Die Kamera fing genau diesen Moment ein. Ein weißer Hund, still vor einem jeden Papst. Und dann flossen Leos Tränen. Ich dachte, ich muss alles ändern, flüstert Aber ich habe vergessen, du warst. Bruder Silvano stand am Rande Platzes. Matteo trat zu ihm. Hat wirklich, begann Matteo. Ja, sagt Silvano. Ist zurückgekommen. Nicht nur Estabbon. Auch Leo. Der Papst streichelt Estabbons Kopf. Ganz vorsichtig, als word sich entschuldigen mit jetter Berührung. Du hast Michigan nicht vergessen, nicht wahr? Flüstert Leo. Estabbon drückt sich leicht in. Ich weiß, dass du Michigan nicht verstehst wie ein Mensch. Aber ich spew, du vergibst mir. Dein Mensch hielt den Atem in. Manch schluchten, und ihr Betetten. Matteo sah es und sagt, das ist kein Show. Das ist echt. Ein Reporter flüstert ins Mikro. Die Scene, die Gerade passiert, word geschicht schreiben. Papst Leo hab sich langsam. Seine zitterten. Doch in seinen Augen lag, etwas Neues demut. Ich kann Franziskus nie setzen, sagt nun laut genig, das alle es hören konnten.
Aberich Versuchen, Sainhers nicht zu Verges Son. Estabbon blicked innen. Uni Dan belt, einmal Kurs klar. Die Mensch brach in Applause, aus. Leo Sonak oben zum Fenster. Danke, alter Freund mermelt, Dan wander sicher Matteo. Gehört zu dir, aber, vielleicht gibt es einen Platz hier, verübt. Matteo schluckt. Dan nickte. Wollt einen Palast. Wollt nur Liebe, sagt Matteo. Leo, sah zu Estabbon. Und das wurde bekommen. Objetzt. Ein neues Kapitel begann. Nicht nur für den Vatikan, sondern für die ganze Welt. Und in der Mitte stand ein Hund, dessen Herz nie aufgehört hat zu lieben. Der Applaus auf dem Petersplatz war noch nicht verklungen, als ein Kardinal langsam durch die Mensch schritt. In seiner Hand hielt ein altes, Geld schreiben. Die Spiegel sich auf dem roten Wachs. Was ist das? Fragt Matteo leise. Bruder Silvano trat nachher. Ein Brief von Franziskus. Sein letztes Wort. Der Kardinal trat vor das Mikrofon. Diocese Document Word Kurs vor dem Tod von Papst Franziskus verfasst. Es trag sein Siegel und sein Unterschrift. Die Mensch verstummt. Selbst Estabbon blickt auf. Der Kardinal auf nicht den Umschlag. Sein Stimme zittert leicht. Els Erlass. Estabbon ist mein Erbe. Tragt in wir Michigan trugt. Ein Ronnen Jing durch die Mensch. Dan still. Leo XIV. Stand regungslos. Sein Augen waren feucht. Langsam tretter vor. Etwas nix von diesem Schreiben, Sager leise. Aber ich verstehe jetzt. Nicht sich nieder, sah Estabbon in. Du warst Sainhers. Estabbon like sanft, sein, schnauz auf Leos knee. Die Chimeras klickten. Die Welt hielt den Atem in. Franziskus wollt, das war die Gern, fuhr Leo fort. Nicht nur als Hund, sondern als Symbol seiner Liebe. Matteo trat vor. Hat Estabbon Jeliet. Mehr als wird sagen können. Bruder Silvano nickt. Und jetzt liegt es in uns, seinem Wunsch zu folgen. Leo erhob sich. Abhut Word Estabbon einen Platz hier im Vatikan haben. Als Erinnerung an Franziskus und seine Botschaft. Die Mensch applaudiert. Tränen flossen. Estabbon belt einmal, klar und laut. Ein neues Kapitel begann. Estabbon lag ruhig in Matteos Seat, waren die Son über dem Vatikan aufging. Es war ein neuer Anfang für den weißen Hund. Nicht mehr nur der Verstassen Begleiter der alten Papsts, sondern ein Symbol für Barmherzigkeit und Hoffnung. Du bist nicht mehr nur mein Hund, Estabbon, sagt Matteo sanft. Du bist jetzt der Hund des Friedens. Matteo hat versprochen, Estabbon nicht mehr aus den Augen zu lassen. Zusammen sollten sie Orte besuchen. Die Papst Franziskus im Herzen legen. Orte, in denen die Welt oft kalt und hart wirkt, aber wie Estabbon mit seiner sanften Art warm bringen kann. Erster Besuch war ein Kinderkrankenhaus in Rom. Die kleinen Patienten wurden schon neugierig. Als Estabbon den Raum betrat, hielten sich die Gesichter auf. Manch Kinder konnten kaum glauben, dass ein echter Hund hier war. Kann streicheln? Fragt ein Mädchen mit großen, traurigen Augen. Niederlich, sagt Matteo. Estabbon like seinen Kopf sanft auf ihren Schoß. So verbreitet sich ein Lächeln auf ihrem Gesicht, aus. Die Arzt und die Krankenschwestern urteilten Matteo, wie viel dies kleinen Momente den Kindern bedeuten. Wie sie durch die Anwesenheit von Estabbon mit und die Freude fanden. Hat so viel Frieden in sich, sagt ein Krankenschwester. Genau das brauchen sie hier. Von dort aus für Weg zu einem Obdachlosenheim. Matteo spürt, wie wichtig es war, gerade dort zu sein. Die Menschen, die dort letten, hatten oft nix außer sich selbst und ihr Hoffnung. Estabbon like sich neben einen alten Mann, der die meist Zeit schweigend saß. Der Mann sah erst als die sanft schnauz auf sein Handspurt.
ist ein Engel. Fluster der Mann und strichelt Estabbon das Unglaubliche. Matteo, beobachtet die Szene. Estabbon verstet mehr als Jetterandier, was heißt, verlassen zu sein. Trotz seiner Vergangenheit, seit Estabbon kein Angst oder wat. Schenkt Jedem, darin beruht, Vertrauen. War, als ob all die Verletzungen der Welt mit seinem ruhigen Blick offen in Liebe verwandelt. Überall wo Matteo und Estabbon hinkommen, sprach man über den Hund, der mehr war als nur ein Tier. Word zum Symbol für Barmherzigkeit, für die Kraft der Vergebung. Genau das, was Papst Franziskus seinen Menschen immer hat. Estabbon, du magst die Welt besser, flüstert Matteo eins abends, als sie zusammen auf einer Parkbank saßen. Du bist das Herz, das Franziskus hinterlassen hat. Estabbon sah ihnen, die truhen Augen voller Ruhe und Sanftmut. War, als Walter sagen, das bin ich. Und ich Word in Vergessen. Tage Virgingen, und die Geschichte des Huns des Friedens verbreitet sich weiter. Medien berichten über die gemeinsamen Reisen von Matteo und Estabbon. Menschen aus aller Welt schickten Nachrichten und Bilder, dankbar für die Hoffnung, die sehen. Dieser Hund hat eine Botschaft, sagt Matteo bei einer Veranstaltung. Eine Botschaft von Liebe, Geduld und der Kraft, trotz allem zu bin. Und Estabbon neben ihm saß, spürt Matteo, dass beid ein Aufgabe hatten, die Liebe lebendig zu halten. Nicht nur für die Menschen hierum, sondern für die ganze Welt. Denn in Estabbon schlug ein Herz, das alle Dunkelheit besiegen kann. Komm, mein Freund, sagt Matteo und stand auf. Lass uns weitergehen. Es gibt noch so viel zu tun. Estabbon erhob sich und folgt ihm true. Gemeinsam Jinjin hinaus in die Welt, bereit, das Licht zu bringen, wo am meisten gebraucht wird. Und so begann ein neue Reis, die Reis des Huns des Friedens. Kapitel 18. Der letzte Blick zum Himmel. Wurtensoll 1.200. Die Jar hatten ihr Spieren hinterlassen. Estabbon war alter geworden, sein Fell nicht mehr ganz so strahlend weiß. Und die begungen langsamer. Doch in seinen Augen lag noch immer dies unvergleichliche Ruhe, die Jeden beruht. Matteo saß auf einer Bank im Vatikan, Estabbon fest in seinen Armen. Es war still. Nur die Glocken erklingen leise in der Fern, als wollten sagen, es ist Zeit. Estabbon legt seinen Kopf sanft auf Matteos Brust. Spürt die warm, die Liebe, die all die Jargewachsen war. Matteo strichelt das Fell seines truen Begleiters und flüstert. Du bist nicht allein, mein Freund. Ich bin hier. Das Herz der weißen Huns schlug schwacher. Die Welt schien stillzustehen. Ein Moment, so kostbar und zerbrechlich, in dem sich alles verrannt. Vergangenheit, Gegenwart, Hoffnung. In der Nähe stand Papst Leo XIV. Der grau geworden war, die Jahrzeiten sich angenehm. Beobachtet die Scene mit schwerem Blick. Wort felten, doch sein Augen sagten alles. Langsam trat nahe sein Stimme kam mehr als flüstern. Hat mehr getten, als taten. Matteo blickte auf, sah den Papsten, und spürt, wie tief dies Wort Jinjin. Estabbon war mehr als ein Hund. War ein Licht. Ein Zeichen für all das, was wirklich sollt. Der Papst nickt und legt behutsam seine Hand auf Matteos Schulter. Hat die Herzen verandert. Nicht mit Macht, sondern mit Liebe. Während Estabbon langsam den letzten Atemzug nahm, breitet sich ein still aus, die mehr sagt als Wort. Die Glocken wurden lauter, als wollten Abschied nehmen von einem wahren Helden. Matteo hielt den Hund fest, spürt den Abschiedsschmerz, doch auch Dankbarkeit. Danke, Estabbon, für alles.
Rundum den Petersplatz hatten sich Menschen versammelt. Viel mit Tränen in den Augen. Sie kannten die Geschichte dieses besonderen Hans, der mehr bewirkt hat. Als sich erwartet hatten. Hat uns gesiegt, was barmherzigkeit wirklich bedeutet, sagt eine Frau neben Matteo Lies. Und das selbst ein einzelnes Herz die Welt verändern kann. Antwortet Matteo, sein Stimme brichig. Estabbans Körper word leichter, sein Augen schlossen sich langsam. In seinem letzten Blick lag ein Frieden, der alles überwand. Ein Blick, der zum Himmel führt. Ruhe und Frieden, alter Freund, flüstert Matteo, waren die, son hinter den Kuppeln der Vatikan unterging. Die Geschichte von Estabbon, dem Hund des Friedens, Word zur Legend. Ein Geschichte, die von Liebe, Vergebung und der Kraft der Herzens erzählt. Papst Leo XIV, die laster Jar skien, ein wenig leichter. Word immer bei uns sein. In unseren Herzen, in unserer Hoffnung, und so in die Ries der weißen Hans, der nicht nur ein Begleiter war, sondern ein Licht, das in erlosch. Der letzt Blick zum Himmel war zugleich ein Versprechen, die Liebe, die Estabbon gab, Word weiter bin.